A džava ti ga odnija, baba pitu radi, jel? To je domaća ova pita, jel? Nije to koja ona kupovna pita, jel? To bi mrtvi jeli, kako dobra pita, jel? Nego proganja me to što su napali od tega jadnega Bandića, a joj, jadan bidan, džava ga odnija. To je nešto on reka 0,5 i promila, ovi IQ-a ko nema to 0,5 neće nikad ni shvatiti to u vezi vrtića, ali toga svega, ali. A džava će ti ga znat šta je to taj IQ, čeka da si babetna malo popije. Džava baba zna šta ti je to ti 5 IQ-a. Babetna je samo čula za 25 centimetara, babetna zna, joj, zna baba, joj, kako ne bi znala, baba zna, jel? Vidjela baba svakakih i od 20 i od 19, a ima jedan mali, ima 13 centimetara, jel? Džava bi ga zna sad, jel? A dobro, bio dobar, lijepo, a baba bi njega, kako bi njega babetna tog malog, jel? Čeka da si baba... povučat. Eto tako, ne? Napali Bandića ka đavla, a čovjek ni kriv ni dužan, jel? A kad babetna, malo mi je to rijetko, eto ga, sad će biti dobra, malo i u ovu stranu, evo ga, sad će biti pita prava domaća, to baba radi samo za goste svoje, jel? Da si babetna malo popije jednu kratku barem. Domaća šljiva, fina, što je dobra, mogla bi baba 3 čaše popit na dan, tak, jel? Pa su napali toga, jadnika, on ne zna ni sam šta će ni kako će, jel? A babetnu ne zanima to. Ti vrtići više, baba je svoje rađala, šta je imala, jel? Pa dobro, da se zalomi neki mladić, babetna bi njega zgrabila, jel? Ko zna, jel? Dobro. Možda ne bi sad babetna prestala piti ove antipilubejbile, jel? Ne pije više babetna. Eto, ima već tjedan dana. Ne da mi ovi, kako se zove, džava ga... Ovi džava ga odnija ginekolog, jel? To ne da više babet. A dobro, sad se više... Da si baba natoči jednu frišku malu. Vrak ti ga odnije, opala mi u pitu sad, na. Tako da, eto, ne treba više babi ništa toga tuteka. Ali kad bi neki mladić došao, joj, baba bi njega ko najboljim godinama satrala, jel? Nešta, pazite se vi meni za te vrtiće, pa nek vam Bog da zdravlja i sriće svima, jel? Ajde, živli vi meni. Živli.